Ah, wagen ngapel euy, jauh deui. Hujan kieu euy. Jeung si pukut-pukut oge euy. Yang penting mah. Wah, aman euy. Kek. Aing dari jauhnya euy, kudu pake helm ieu mah euy. Helm mah. Make itu. Tak euy, helm. Dumang, Dumang, apa-apaan ini? Nah yuk, naon aing yuk, naon Nih motornya lagi banjir. Ini parah nih. Mulut pas. helm abi kok Pak? Iya boleh, ini pakai helm tapi jangan sama kepalanya ya. Bung Pak, gitu. Oh sih, abu Pak, gitu. Boleh kalau gitu mah. Pak, pakai itu Pak, nuhun Pak ya. Iya. Aduh bahaya, pakai.